Haluu meeqqat, ullumikkut decembarip pingajuat. Neriuppunga sinerissami meeqqat assigiinngitsut titartaalluarsimasut, tassami juulimaaqqani isikkoqarnersoq pissanganarnermik, kisianni atuagassatsinnut saaginnarta. Ullumi, aataa oqarpoq. Ullumi pisiniassaagut. Pisiarissavagut tupat, Puulukip quttoraa Pujugaq, immiaq tungusunnitsut kaffillu. Immaqa aamma lakridsinik pujortaataasaateqartut, oqarpunga. Oo, aataa qatimaluppoq pujortaatinilu ikillugu. Taamaassinnaavoq, lakridsinik pujortaataateqassapput, aataga taama oqaluppoq. Sulilu nalugukku oqaatigissavara juullimi feeriarfigigakku. Kisimali tikeraanngilara. Ippassarmi nissiaqqamik tikittoqarpoq, aatama illuanut nuuttoqarpoq. Takuneripput? Naa. Nissimaammi imaaliinnarlutik takuneqarsinnaanngillat, aataga oqarfigaanga. Nissimaarli taanna qanoq ateqartoq nalunngilarput. Nissimaaq ateqarpoq Nissipooq. Kuffertiami takuarput. Kuffertimik taamak mikitigisumik aatsaat takuvunga. Atuakkatut angitigisoq. Nerisassaanik tunivarput. Puugutarsuaq ulikkaavillugu. Aamma immiamik tungusunnitsumik tunivarput. Aataga oqarmat aamma immiamik tunineqartartoq. Immiaminngooq tunineqanngikkaangami narrattarpoq. Ippassarlumi unnukkut taarsereersoq nersutit tamugartuleruttortut qaliani nimisarpalussuaq misarpalussuaq tusaavarput. Aa, misarpalutsitsisoruna kina? Nissimut puumut naleqquttumik. Aa, usi, puujoraluarpara aatagalu pisiniassagatta lakridsimik pujortaataasanik allanillu. Kamippassuit atissavatit pisiniarfiup tungaanut aqqutaa. Marulloqaqaaq, marulloqaqaaq. Biilissannginnatta? aperaara. Biili? aataga uissuummerluni apera. Sumi biilimik? Biili pisoqqat aappaluttut. Nersutaasiviup eqqaaniittut. Qaa? Takusigit? akivara. Aataga illalerpoq. Biili taanna ukiut 20-nik ukiut 20-t ingerlasimanngilaq. Unittuussaagut. Tassami ukiut 20 matuma siornatigut ingerlasinnaajunnaarsimavoq. Taamanilu Saffioq ima oqarpoq: Arthur, biilitoqarsuit tikaat puuannit karsimit imaqanngitsuumilluunniit naleqannginnerupput. Taamanili aserorpoq. Aa, oqarpunga. Misilikkaluassavarput. Qaami, misileriartigu, aataga akivoq. Taava biilitoqarsuaq taanna aappaluttoq takusarparput. Aatama oqaluttuaraa taamani ingerlasinnaagallarmat. Takuat, taamani nillersaataata siornani una tigummivissaq atortarparput aallartinniassagaangatsigu. Iluatseriaraangattalu biili aallartaraaq. Biilitoqarsuaq isiginnaatsiarparput. Tassa sikaat puuannit imaqanngitsumik naleqarnerunngilaq, aataga qatimaluppoq. Nillersaataata qaavaniittoq tigummivissaq isimmippaa. Brum, brum. Biili aallartaraaq tunuani pujorsuaq kisimiuvoq. Ila arraa, susorsuaruna, aataga oqarpoq. Tupigusunnermillu pujortaasuani nakkaallugu. Ila arraa, susorsuaruna. Ukiut 20 sinnerlugit kialluunniit nipimineerannguamilluunniit nipiliortissinnaanngila. Maannali allaanngilaq mersorfik ingerlappalulluinnavissoq. Unilluta aatama Piitatoqarsuaq aappaluttoq tassanngaannavik aallartoq isigaarput. Taava aataga oqarpoq: Nukappiaraatiga, qaajumimmilaaruk. Aataga qanillimivara umissuinut pulallunga. Immaqaana kammatta nissipuup maskiina savitoorfigisimagaa. Ila, isussuppara. Imaallaammi piilerluta lakridsit pujortaataasat pisiariniartussavagut, ila aata. Suu, aataga qatimaluppoq. Aammami nissimaatialaap immiassaa Tunki. Ila nuanneq. Maannakkullu Trolderikki isiginnaalaariartigu. Kalaallit Nunatsinni angerlarsimaffinni puisi aana atisartuara. Naqianavissortoq aputiuaannarpoq. Meeqqat taamanitsitartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissima ilumut ilumoorpaa, erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut ullut 21. Juullimut ullut 21. Puisimuna puigorsimannginneraanga. Ila soorluuna ullumikkut kingusinaaqisoq. Immaqaana ullumikkut titartagaqanngitsoq. Imaluunniit puisi immaqa napparsimavoq. Qanormitaavaana iliorniassasunga. Taa, soorluuna tusaasaqalersunga. Ilisarnarsinnaasamik. Soorlumi taannaassasoq. Tassamiuna puisi allakkerisoq. Poorsuaq ulikkaartoq juullimut pilluaqqusisoq. Kisianni soorlu siusilaartoq ullumi ullut 21, kisianni pilluaqqussutinnut qujanaq, usiuffaana takkutissanngitsutit. Tatigiuaannassavat allakkat ullut tamaasa annguttassammata. Ullut tamaasa allakkat. Takuat naggateqatigiaarilersinnaalersimavutit. Aap, kisianni qaquguluunniit nassoqalerunnanngilanga. Aa, tunniutiinnassanngilatit. Tunniutiinnarniak. Ajunngilaq. Uku titartakkat nivingaassukkakka kingulliit kusanarpat? Assut aggiorsseqqissaanga. Kisianni tassa takujuminaallalereerpoq juulli inua qanorpiaq isikkoqarnersoq. Kisiannimi assigiiaat amerlaqaat soorlu umikkaat. Aammami juullimut suli ullorpassuupput, aammami titartaarpassuit suli amigaatigaagut. Tassami allakkerisoq naatsorsuutigiuaannarsinnaavarput, aammami apummiutinnguarput aperilaassavarput. Illinnguaq qanoq isumaqarpit? Takusinnaaviuk juullip inua qanoq isikkoqarnersoq? Naamik, ilami naluara qanoq isikkoqarnersoq. Aammami uanga. Kisianni tassa maanga Kalaallit Nunaanukarpugut tamanna paasiniarlugu. Tassamigooq maani nunaqarpoq. Immaqalu ullut ilaanni takkutissaaq oqarlunilu Trolderik. Nassoqanngitsoorannguaq titartagaatitit kusanangaaramik, pikkoringaaravit, inequnangaaravit, ilalu Trolderik uanga pillunga oqaaseqanngila? Ilumut ima oqassagunarpoq. Taannaana Quperlunnguaq immaqa Trolderikkip. Taassuma nassoqanngitsunnguuppia. Tassami Trolderik tassa inequnartunnguaq tunissutinik amerlanerpaanik pisussaq. Illit imminut oqaluutiinnarit, tassami uagut isummersinnaanngilagut. Laaffajitsiaa, uagummi torullit qullugissallu assigiinngissuteqarpugut. Uagummi torulliit assigiinngissutsinik marlunnik peqarsinnaavugut, tassami nassullit nassoqanngitsullu. Tiguaraal. Inuulluarit Trolderik, uanga allamut saasariartorpunga. Allamut saappallaarniaqinak, tassami aqagoqarpoq. Uangali titartagarpassuit saattariaqarpakka. Ullumikkut qujanaq meeqqat, aqagu takoqqikkumaarpugut.